E poi, amore mio, nun è un problema si tieni a Navagghiona che è bella. U problema u tieni si ci fai u ritu annanzi a censura in e fotografie, perché si vede ca tieni u bidet a fianco. E poi ti spiegà, fratemo, nu bacione. Trovati. Amma sempre fattu parlà musica pe cose serie, mai pe strunzate, vrancate di muccusi scemi. E poi vi volevo dicere na cosa, m'aggio tenuto in mamme vostre perché siete tutti quanti figli artistichi di me. Tutto questo però, ragazzi, dopo un dissing, perché rint' 'o dissing dice ca tene tre palle, ma 'o dissing nemmanco 'o fa ascì. Io ne tengo due e poi in capo, fratemo. Tanto poi si dice il mondo è piccolo. The world is mignon. E quindi ci beccheremo presto, fratemo. Nun vi create proprio problemi. Stu muccuso 'e merda. Per essere chiari, le storie che ho messo delle registrazioni vocali sono Geoiler che parla di Nicola Siciliano e mi dice di pisciarlo in faccia, che prossimamente accadrà realmente e piscerò in faccia anche a lui. Un bacione a tutti. Frate, ma tu sei troppo uomo come me, stai buono. E allora che lo dico, lo dice pure la volta. A piscio in faccia. Cioè, ma si chi si ti copia, piscio in faccia. Sto frate, mi t'aggio chiamato a te per correttezza, perché saccio che alla fine state a cuntatti, ah, però tu sei una cosa. A piscio in faccia. Cioè, ma si chi si ti copia, piscio in faccia. Sto frate, mi t'aggio chiamato a te per correttezza, perché saccio che alla fine state a cuntatti, ah, però tu sei una cosa. Ah, e venitemi a pigliare, tanto Nicola Siciliano, anzi, nemmanco, Joeli la sape bona a casa mia. Joeli, vieni a Piazza Italia, oh frate, va buono? Nu bacione, pari dei frate dei cazzo.